chilango. Mazu yapya. Chilango. Ch. I. I. A. N. G. O. Dazi. D. A. Z. I. Vipaso. V. I. P. A. S. O. Nyengo. N. I. E. N. G. O. Wakaziola. U. A. K. A. Z. G. O. L. A. Dumbu. M. D. U. M. B. U. Vinandi. V. I. N. A. N. D. I. Mdogo. M. D. O. K. O. Paumalilo. P. A. U. U. M. A. L. I. R. O. Dazi linyake. Amama wakagula vipaso vya kupambana. Kasi tilienge nyengo uli vipaso, tikafumba. Tilienge namise vipaso, wakazgola amama. Dumbuwane lahimu ni mliezi. Wakalumako vipaso vyose. Wakalya vipaso vinandi. Onani ivyo wachita lahimu. Wakakalipa mdumbuwane mdogo. Lahimu wanankhalo iheni kweniso ngwa kujikuzga. Nkhayowoya nthena. Amama wakakwiya chomene na ivyo lahimu wakachita. Nase tikamkwiyira lahimu. Kweni lahimu wakalongolapo kususkika yayi. Mumupenge chilango lahimu. Wakafumba mdumbuwane mudoko. Lahimu ulengenge lusungu sonosono apa. Amama wakamchenjezga. Lahimu wakamba kupulika kulwala. Munthumbo mukuwinya. Wakayowoya pasipasi lahimu.
Amama wakamanya chifukwa icho Lahimu wakaluwalira. Vipaso vikumulanga Lahimu, wakaghanagana. Paumaliro Lahimu wakatiphepiska. Nizamchitaso ulyezi yayi, wakalayizga. Tose tikagomezga ivyo wakayowoya. Mafumbo. Fumbo la kwamba amama wakagula vichi. Fumbo la chiviri Lahimu wakava na nkhalo uli. Fumbo la chitatu Lahimu wakaluwala vichi. Fumbo la chinayi wose wakakondwa pakuona Lahimu walyako vipaso. Fumbo la chinkhonde ninjani wakapeleka chilango kwa Lahimu.